Tēnā tātou e te whānau, he paku mihi. Ko Maria Jacob tōku ingoa, ko Rīpene Hākopa tōku ingoa Māori. Nō Waikato me Ngāi Te Rangi ōku tīpuna, e mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. I whānau mai au i Kirikiriroa, kei Kirikiriroa ahau e noho ana ki Aotearoa. I tupu ake ai au i Kirikiriroa. Um, he kaitiaki ahau, uh, ko te mea tino pai ki ahau, Ko te manaakitanga o tōku whānau. Waiata kinaki, Tāne Mahuta. Kia rite koe ki te totara E tū, e tū, e tū, Tāne Mahuta. Mauri ora, te wairua o te tōtara. E tū, e tū, e tū, Tāne Mahuta. Horahia ngā here, purea nei e te hau. Makere ana, e tū, e tū, e tū, Tane Mahuta. E tū, e tū, e tū, Tane Mahuta. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.